Merhaba, ben Harika Alba, nöroloji uzmanıyım. Alzheimer hasta yakınlarıyla sohbet ediyorduk. Şimdi erken evre Alzheimer hastalarında problemlerle nasıl baş edebiliriz bir gözden geçiriyoruz. Evet, birinci aşamaya geldik. Yani hastalık tanısını aldınız, ilaçlar başlandı ve hastalık hakkında bilgi almaya başlıyorsunuz. İlk aşamada kişi Alzheimer hastası hala yaşamın içindedir ve sizin göreviniz hasta yakını olarak onu mümkün olduğu kadar uzun süre boyunca yaşamın içinde tutmak. Nasıl yapacağız? İlk başlarda unutkanlı olabilir. O zaman bazı şeyleri not etmesini sağlayacağız. Eşyaların yerini unutabilir. Eşyalar için belirli yerler belirleyeceğiz. Mesela bir anahtarlık yahut da belli bir çekmece, fakat o çekmecenin üstüne anahtar gibi bir tabela asabiliriz. Evin değişik yerlerinin değişik tabelaların asılması onun hayatını kolaylaştıracaktır. Tuvaletin kapısında, dış kapıda. Bazı işlerde ona kolaylık sağlayacak direktifleri gene yazılı olarak ortaya bırakabilirsiniz. Mesela tek tuşla arama butonunu ayarlayabilir ve sonra onların da teker teker kimleri arayacağını bir kağıda yazabilirsiniz. Mesela 1'e basıldığı zaman oğlun Ahmet, 2'ye bastığın zaman kızın Ayşe. Burada aynı zamanda oğlun adının Ahmet, kızın adının Ayşe olduğunda tekrar hatırlatmış oluyorsunuz. Onu hatırlayamadığı zamanki kaygısını da en başından bertaraf etmiş oluyorsunuz. Ya da dış kapının yanındaki butona buraya bastığın zaman kapıcı Ali gelecek diyebilirsiniz. O zaman oranın bir dış kapı olduğunu hissettirmiş oluyorsunuz. Bir yardım butonu olduğunu hissettirmiş oluyorsunuz. Kapıcının adının Ali olduğunu hissettirmiş oluyorsunuz. Böylelikle onun hayatında eksik olan şeyleri ona hissettirmeden tamamlamış oluyorsunuz. Evin değişik yerlerine takvimler, saatler ekleyebilirsiniz. Yahut onunla konuşurken merhaba çok güzel bir pazartesi sabahı değil mi dediğiniz zaman o günün pazartesi olduğunu, sabah olduğunu ona hissettirmeden hatırlatmış oluyorsunuz. Böylelikle hem bilmediği için kendisini kaygı içerisinde hissetmeyecek ama bir yandan da öğrenmiş olacak. İşlerini organize etmede ona yardımcı olabilirsiniz. Örneğin ilaçlarını düzgün alabilmesi için özel kutular var. Haftanın hangi gününde, günün hangi saatinde ilaç alacak. Onları siz haftalık ya da günlük olarak ayarlayabilirsiniz. Böylelikle ilaçlarını karıştırmadan alabilir. Giysi seçiminde zorlanmalar başlayabilir bir süre sonra. Kışın yazlık giysiler ya da yazın kışlık giysiler giyebilir. Onun için mesela eğer yaz gelse kışlık giysilerin hepsini ortadan kaldırabilirsiniz. Böylelikle kendi kafasına karmaşa olmaz. Ya da bir gün önceden o gün ertesi gün giyeceği kıyafetleri eğer uyumlu olmasına önem veriyor ve özellikle istiyorsanız onları ayarlayabilirsiniz. Onun hayatını kolaylaştırırken ona çok fazla da bunu hissettirmemeniz daha iyi. O mümkün olduğunca yaşamın içinde kendi bireysel yapıyor olduğunu düşünerek yaşamına devam etsin. Bu bir süre devam edecektir ve bunu ne kadar uzun süre devam ettirebilirsiniz onun için daha iyi. Daha sonraki aşamada artık bu yetmemeye başlayacak. Terlikle sokaktan dışarıya çıkıp kapıyı kapatabilecek, anahtar içeride kalabilecek. Çocukluğundaki eve gitmeye çalışacak. Anahtarı buzdolabının içine koymaya başlayacak. Bu aşamada biraz daha yardım gerekiyor. Bunun haricinde eğer gece uykusuzlukları başladıysa ya da oğlum benim paramı yiyor, kızım beni aç bırakıyor diye etrafa olmayan şeyleri söylemeye başladıysa bu aşamada artık profesyonel yardım almanız gerekiyor. Kendisine ya da etrafına zarar vermeye başladığı zaman lütfen bir doktora danışın. Bu sizin hayatınızı daha kolaylaştıracaktır. Aynı zamanda demansın ilk aşamalarında kayıplar olmaya başladığında kendisini huzursuz hissedecek ve depresyon başlayacaktır. Bununla da baş etmek gerçekten zordur. Bu konuda bir doktora danışmanız hem onun hayatını daha rahatlatacak hem sizin hayatınızı daha kolaylaştıracaktır. Daha ileri aşamalarda artık kendi işini kendi yapamamaya başlayacak. Mesela yemek yaparken tuzunu, yağını unutuyor ve gerçekten tadı artık yenmeyecek hale geliyorsa ya da doğalgazın açıp daha onu yakmadan içeriye geçip oturuyorsa yahut da eve tanımadığınız kişileri alıyorsa artık onun bakıma daha fazla ya da gözetime daha fazla ihtiyacı olduğu zaman gelmiştir. Bu aşamada bir karar vermeniz gerekiyor. Bundan sonraki bakımı nasıl götüreceksiniz? Değişik yollar var. Birincisi siz bakabilirsiniz yahut da bir yakının yanında olabilir. İkincisi profesyonel bir bakıcı. Üçüncü ise bakım evi. Bu aşamada karar verip bundan sonraki dönem içerisinde planlar yapmaya ve yol haritanızı çizmeye başlamanız gerekiyor. Bundan sonraki dönemde hastalık artık daha ilerleyebilir ve kendi kendine bırakılamayacak hale gelebilir. Eğer ona bakacak kişi siz iseniz bu gerçekten büyük bir yüktür ve 24 saat gözetim altında bulundurulması gereken bir hastalık olduğu için sizin mutlaka bir yardım almanız gerekiyor.
ailenizden, yakınlarınızdan, arkadaşlarınızdan, Alzheimer Derneği, Alzheimer Vakfı ya da sizin gibi Alzheimer yakını olan kişilerin oluşturmuş olduğu grupları üye olarak, onlarla tanışarak, damdan düşen halini anlar diyerek, onlarla sohbetler ederek yardım ve destek almanız gerekiyor. Hatta tamamen sizin bakmanız gerektiği durumlarda belki sizin de kendinizi daha rahat, kaygılarınızın daha az, depresyonunuzun daha az olması için profesyonel yardım almanız gerekebilir. Bu desteğin yanı sıra demans hastasına bakan kişi olarak mutlaka kendinize zaman ayırmanız gerekiyor. Günün belli saatlerinde, haftanın belli günlerinde demans hastasının yanından uzaklaşarak isterseniz bir sinemaya gidebilirsiniz, isterseniz bir kahve içmeye gidebilirsiniz, arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz ya da hiçbir şey yapmadan deniz kenarında yürüyebilirsiniz ama kendi kendinize zaman geçirebileceğiniz zamanlar yaratın. Bunun için yakınlarınızdan yardım isteyin ve lütfen bir hastanın bakımını tamamen tek başınıza üstlenmeyin. Eğer bu ileri aşamada hastanızı bakım evine vermeyi planlıyorsanız yahut da kendi evinden sizin evinize taşımayı planlıyorsanız bilmeniz gereken bir nokta var. Demans hastalığında yeni bilgilerin öğrenilmesi çok güçtür ve ortam değişikliği hastalığı kötüleştirir. Normalde yavaş yavaş seyreden bir hastalıktır ama bir ortam değişikliğinde bir anda daha kötüleşir. Bu konuda panik olmayın fakat burada da yardım alabilirsiniz. Davranış bozukluğu için, yeni ortama daha kolay adapte olması için verilebilecek ilaçlar vardır, yapılabilecek önlemler vardır. Bu önlemlerden bir kısmı hastanın mümkün olduğunca eski ortamına yakın bir ortam oluşturmak. Nasıl olabilir? Bildiği çerçeveler içerisindeki resimler, takvimi, saati, çok sevdiği battaniyesi tekrar onun aynı odasına konabilir. Ya da ortam değiştirdiği zaman etrafında tanıdığı, bildiği yüzler olması, adını hatırlayamıyor olabilir ama o yüzü mutlaka hatırlayacaktır ve ona güven verecektir. Daha sık görüyor olması onu kendini güvende hissettirir. Çünkü şöyle düşünün, sabah uyandığı zaman her zaman sağdan güneş geliyor ve bir sabah uyanıyor ve soldan güneş geliyor. Bir anda nerede olduğunu hatırlayamayacak, oraya nasıl geldi hatırlayamayacak ve panik olacak. Bunu engellemek için ortam değiştirdiği zaman ilk dönemlerde daha fazla desteklenmesi gerekiyor. Eğer ilaç başlayacağımız kadar ağır durumsa ve başlandıysa o ilaç bir süre sonra kesilir. Ama o dönemi biraz zor atlatacağınızı bilirseniz daha rahat edersiniz. En azından önlemlerinizi daha önceden almış olursunuz. Demans hastalığı normal giderken birden kötüleştiren başka nedenler de vardır. Bunlar örneğin enfeksiyonlar, hastane yatışları yahut da aile içerisindeki önemli değişiklikler o beyin için bir yüktür. Öyle olunca beyin isyan eder ve demans hastalığı kötüleşir. Böyle zamanda hemen panik olmak yerine enfeksiyonun düzenlenmesi, hastane yatışının bitip de eve geri dönüşün beklenmesi ya da evdeki o kargaşanın düzenlenmesini beklemek daha uygun olur. Böyle zamanda çok panik olmayalım, rahat olalım ve bunun geçeceğini bilelim.